Innallaha, saongghuna pasèra ajunan Allah Ta'ala, Maha. Biyasana kaulâ bân panjhennengngan amanè Ta'ala Maha Tèngghi. Lebih tepatnya Maha Soccè. Bisa Maha Soccè, bisa Tèngghi. Ta'ala, yakni tèngghi dhâri sèfat-sèfat sè èkacobâ sangkawè orèng. Dhâddhi, gimana na soccè nèka? Bebas lepas. Qala, panèka adhâbu pasèra Allah, berarti èkoca' hadis qudsi. Anapa mè' hadis qudsi? Dhâbuna Allah menggunakan lafalla Nabi Muhammad. Manabi Al-Qur'an, lafzan ka'dinto jhughân katantowan dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laqad khalaqtu khalqan, yaktè ongghu-ongghu adhâddhiyâghi sapa sèngko' khalqan dâ' ka makhlok dhâri na' poto Adam. Alsinatuhum, dhinèng bânnya'-bânnya' colo', lisanna kabbhi khalqan, ahla, panèka lebbi manis, minal asali, ètèmbhâng dhâri maddhu. Napa maksodda? Pèlat arayu, pèlat ngoca'. Apellet mon la ngoca' jân orèng. Apellet mon duwâ' pèlat. Pokok mon arè sukses, ta' rèk sukses, bagus. Atau kan bâdâ orèng lakar pandai. Pandai ngoca' manis, lebbi manis ètèmbhâng maddhu. Wa qulubuhum amarru minas sabri, bân dhinèng atèna kabbhi jârèya khalqan, amarru panèka lebbi paè', bâdâ sabrun ma'nana sabbhâr, bâdâ sabirun ma'nana ka'dinto kajuwân sè cè' paè'. Minas sabri, dhâri kasabbhârân. Maksudnya karena semua napa sè kodhu madâteng sabbhâr nèka parkara paè'. Parkara sè ta' nyaman dâ' ka bhâdhân. Bânnè sabir, sabbhâr. Fabi halaftu, ay fabi izzati wa jalali, kalabân kaagungan sèngko'. Fabi, ay fabi izzati, kalabân kaagungan sèngko', halaftu, asompa sèngko'. La utihahum fitnatan, yaktè bhâkal aberri' sèngko' hum dâ' ka kabbhi khalqan, fitnatan dâ' ka ujian, bhâlâi, cobâ'ân, musibah, bân sajenisnya. Tada'ul halima minhum hairana. Sè adina'aghi ponapa fitnah. Al-halima dâ' ka orèng halim, orèng sè ta' pegghellân, orèng sè akalla nèka normal, bisa ngator pèkkèran ta' pegghellân. Minhum, ma'nana halim nèka al-aqil, sè andi' akal. Minhum dhâri kabbhi khalqan hairana, halè bingong. Abâ'eng cè' pènterra ngoca', atèna cè' budhuna èberri' ujian sè pènter dhâri mareka bingong. Mè' bisa ujian dhâ' ta' bu-ambu, bertubi-tubi. Nèka èkoca', "Tada'ul halima minhum hairana." Fabi, maka kalabân, yani asompa, maka kalabân kaagunganna sèngko', yaghtarrun, abâ' Fabi, maka kalabân kahilimna sèngko'. Polana bi' sèngko' tadhik èadhâb orèng nga' jârèya. Yaghtarruna, tatèpo sapa kabbhi khalqun, am alayya, apa è ngattassa sèngko', yajtari'una, bângal sapa kabbhi khalqun. Ajiyâ kèng bângal ka sèngko', apa ajârèya orèng kèng tatèpo polana bi' engko' ta' èadhâb neng è dhunnya. Karena bâdâ hadis yang menjelaskan, èngghi termasuk umat Nabi Muhammad nèka èimhal sareng ajunan Allah. Èimhal, adzab sè seharusnya ka'dinto ètoronnaghi, ta' ètoronnaghi. Yaghtarrun, fabi yaghtarruna am alayya yajtari'u. Yani pènter ngoca', tapè atèna ka'dinto budhu. Budhu imma ka'dinto andi' sèfat takabbur. Palèng budhuna atè nèka pan la takabbur. Takabbur nèka palèng tèngghi. Orèng bhendher batarul haq. Pas ngènthèngngaghi dâ' ka orèng laèn. Allah sallimna wal muslimin. Dhâddhi belum tentu sè pèlak ngoca', sè pèlak, alsinatum ahla minal asal ka'dinto atèna bersè.